arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'de nasıl sesinin çıkacağını göstereceğiz. Bandicam Screen Recorder'da. Evet arkadaşlar, ilk baş ekran kayıt moduna geliyoruz. Orada arkadaşlar genel var burada. Genelden videoya geliyoruz. Videoda arkadaşlar ayarlar var arkadaşlar. Ayarlardan da sese geldik arkadaşlar. Seste ses kaydı yap. Kayıt üzerinde ses kaydı yap diyor arkadaşlar. Onların ikisine de tık atıyoruz arkadaşlar. Birinci like atıyoruz. Mikrofon ekliyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz arkadaşlar. Tamam dediğimizde yani sesimiz çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Videoyu like, ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.